Í ljósi umræðundan genginna daga sjónvarpsþátt þar sem litið inn á íslensk heimili þá datt mér í hug að gefa ykkur óumbeðin innsýn inn á mitt heimili og sýna ykkur nokkuð sem að ég minnist þess ekki hafa séð fjallað í slíkum híbýlaþáttum og það drasslskúffan. Drasslskúffan á mínu heimili í rispaðri gamalli kommóðu jú, henni hefur verið gefið okkur huggulegt hlutverk en það eru vissulega listaverk. Það eru svona pappísönd sem að var keypt á netjamarkaði fyrir einhvern 200 kall. Gamlar bækur sem að ég held að hafa kostað 10 kall stykki. Nú, kertastjaka sem ég hef átt lengi og það eru málverk sem að afi minn Sálugur keypti til að styðja ónefndan íslenskan fátækan myndlistamann sem aldrei var þekktur og við vitum ekki hver er. Ef svo skemmtilega vildi til að einhver þekkti myndina, þá mætti gjarnan segja mér hver mála hana því hún ómerkt. En hér kom hann og þá skulum við fara í næstu skúfuna. Hér trónir efst svona ferðakoti sem að ég tek gjarnan með mér á ferðalög, það þetta blása hann upp. Ýmist til að styðja við mjög bakið eða til þess að hafa undir kollinum. Svo eigum við annan svona hálspúða sem hægt að blása upp. Hérna eru hálkugormarnir mínir. Hulstur fyrir svona sólgleru sem að ég á ekki til lengur. Innlegg í skó. Svolítið mikið til að þeim svona gel innleggjum. Sólgleru, þrívítagleru er öll hérna líka. Fleiri hulstur á svona sólgleru sem er ekki lengur til. Endurskinsborðar, svona ferðafjöldhengi, eitthvað til þess að busta, rúskinskó, ég var alltaf svoleiðis á til. Tissjúpakkar, nú hér eru vasaljós, hjólapumpa, hleðslusnúra fyrir síma sem að ég reyndar á en noti ekki lengur. Af því að batterið bara búið í honum en hann svo ómerkilegur, ég held bara útbúnaðarinn virki ekki. Síðan hérna svona hásnirti, svona rakvél sem að er ótrúlega hávær og óþægileg. Hún heldur ekki notuð af því að hún meira að rífur á manni hóra heldur en að raka þau. Nú, svo að því ég kona mjög, hérna, haksýna þá á ég eitt svona stakan hálkugorm sem ég flegi ekki vegna þess að þegar annar konar að hinu settur þess að slitnar þá á ég einn auka og þarf ekki að kaupa mér alveg strax. Meira tissjú, svona til að taka nökra af flíkum sem að ég nota ekki því að ég nota ekki flíkur sem nökra, ég þóli það ekki. Vasahnífur, já, byttu nú við þó meira að segja alvöru vasahnífur, þegar ég held bara að þetta sé merkja vara. Nú, síðan hérna batterislaust en gagnlegt svona til þess að svona ferða að vifta. Gott fyrir konur og breytingaskeiði sem að ég hef ekki þurft að hafa áhyggjur af því að það hefur bara verið einkenna laust. Hvað hitakóf varður? Það er kannski óþægilega persónulega upplýsingar. En hérna eru fatabustar sem að ég held bara að fólk noti ekki lengur. Svei mér þá. En þetta er sem sagt til hérna og þetta áttu tengdaforeldrar mínir. Sem sagt þessi busta og ég sá það nota það. Og kaseta, strákurinn sem vildi eignast tunglið og fleiri sögur. Ég held að það sé bara svolítið góður endir á þessu myndbandi í því er mikil lífsspeki að vilja eignast tunglið og fleiri sögur. Þá bara þakka ykkur kærlega fyrir og við ykkur að láta ykkur líða vel, í einn skinni og einn heimili.